So, Utata Mosamseleku from Uthando Nesthembu ebene interview kunye no Newsroom Africa about the new season kaThando Nesthembu season 8 ngoba kaloku abantu bayathetha ngapha nangapha sekudlale 5 episodes and qho idlala iye itrende ku social media. Molweni yinda namkela ku Mamgobhozi TV. Now ndenza le video ke ngoba ndiyibukela ke la interview ibiyizolo on Saturday the 1st of February. Ndiye ndaqaphela ngondibukela ba hayi man Tata Mosamseleku akakhangeleki ngathi right. Now siyayazi ke sasivile ngamaphepha kuqala uba uTata Mosamseleku akaphilanga ufumene stroke olala esibhedlele but ke yangathi bayiphika lonto leyo. And then ke ngoku kwathi xa kuboniswa itrailer kaThando Nesthembu season 8 sambonelele esibhedlele nyani wade wathi ke umayenu iyaxaka into ba umuntu aguliswe ikwayinto yakhe. Now uthethile ke ngento ezithile eziliqela kodwa ke ezinye zazo izinto esizaziyo. But anyways nanguTata Mosamseleku kenza ubuya ndigqibezele. Like any organization or institution, if it doesn't go or take the shape of why it was founded, you go back to a drawing board and say, are we still on track? It's unfortunately that isiThembu is a family setup. So, but we need to go back and say, you have 4 wives. Are you then bearing children as per the four wives that you have? And if you are not, what is it that we need to do? It is my expectation that my own sons, they can do what I'm doing. Because if they want to be honest with themselves, they can do what I'm doing. But if they don't want to be honest, they cannot do what I'm doing. Because I always ask them whether are they, as people, having one partner as of now. And if they are having more than one partner, then they must be honest. So the problem is that men are not honest. Now into yokuqala ke uTata Mosamseleku ayibuziweyo interview ngeyoba ebelindele uba bangabe kanti baku season 8 ngoku wekaThando Nesthembu ngoku bebeqala watsho ke nakuba akekho nomnye kubo owakhe wayicinga into ba bangabe kanti balapha ngoku ku season 8. Now ubuziwe ke ngento yoba wayenephupha labefuna abantwana abayi20 uba usenelo phupha nangoku watsho ke uTata Mosamseleku ba indaba yantwana nayo uyerealize ngoku ba ixhomekeka kuThixo. So ngoku akanobe blame amakhosikazi akhe okanye abanye abantu kodwa ke xa unamakhosikazi ayi4 umuntu ebenganabo abantwana abayi20 easily. So ke siyazi ba usandothatha unkosikazi omtsha so akho pressure ke nakuye uba mhlambi funeka enze abantwana abayi10 to kwenza la 20. Now ke nivile ke ngokuchaza ba ulindele onyana bakhe nabo baba benesithembu. Now nimvile ke esithi amadoda atshatileyo umuntu onenkosikazi A1 imost yabo awaphili nyani. Imost yabo uyofumaniseka ukuthi banabo abantu ecaleni. So uthi ke ukena ingcono le yakhe into yesithembu kanye le yabo yesithembu ngoba uyamxela inyani umuntu uthi ke uyababuza ke nonyana bakhe if you find out umuntu una more than 3-4 girlfriends sengumuntu wesithembu ke lona xa etshatile kucacile ke mos noba uzawuqhubekeka esenza njalo. Now ke benditshilo ke ba uTata Mosamseleku ndiye notice man uyabonakala ba akekho right akanguye. I hope ba he's recovering well. Enye into ewathetha ngayo ke uye wathetha nangento uthi amadoda seKZN awamvisisisi kakuhle ngoba kwaloku bathi akalandeli itradition bekungafanelanga uba kanti uconsulta amakhosikazi ngento yothatha unkosikazi bokusuppose uyamthatha nje unkosikazi qha uthi ke yena ke akafuni ibe ngathi ulawula ngegqudu. So ke yilonto ezamayo ke ngokuba athethe nabo. Beniqomba ke kayinethemba loba mhlawumbe bazawubuza ngento kaTata Musantshebese noTata Gumede basithi uTata Mosamseleku batyala imali zangababhatale kodwa hayi khange bayibuze ke leyo. Enkosi kakhulu ke bethinani ngothi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona ku video elandelayo. Bye.